Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Surface Laptop ekran değişimine hoş geldiniz. Bu videoda, ekranınızı nasıl değiştireceğinizi detaylı bir şekilde anlatacağım. Öncelikle, ihtiyacımız olan aletleri hazırlayalım. 1 adet yıldız tornavida, 1 adet düz tornavida, plastik açma araçları ve 1 adet temizleme bezi kullanacağız. İlk adım, cihazınızı kapatmak ve tüm bağlantılarını ayırmaktır. Ardından, cihazın alt kapağındaki vidaları dikkatlice sökün. Bu vidalar genellikle 6-8 adet olur, bu yüzden hepsini güvenli bir yere koyduğunuzdan emin olun. Alt kapağı çıkardıktan sonra, ekranın bağlantı noktalarına ulaşmak için dikkatlice iç kısmı temizlemeye başlayın. O aşamada, toz ve kir birikintilerini temizlemek için temizleme bezini kullanabilirsiniz. Temizlik, cihazın performansı açısından önemlidir. Eğer bağlantı noktalarına ulaştıysanız, ekranı bağlayan şerit kablosunu dikkatlice çıkartın. Bunu yaparken aşırı güç kullanmamaya dikkat edin, çünkü bu, diğer bileşenlere zarar verebilir. Yeni ekranı takmadan önce, mevcut ekranın yerine yeni ekranın uyumlu olup olmadığını kontrol edin. Eğer ekran değişiminin zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alım ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Bu sayede, teknoloji uzmanlarımız cihazınızı alarak gerekli onarımları yapabilirler. Yeni ekranı takarken, şerit kablosunu dikkatlice yerine yerleştirin ve sağlam bir şekilde oturduğundan emin olun. Ardından, alt kapağı tekrar kapatmadan önce tüm bağlantıların doğru olduğundan emin olun. Alt kapağı kapatırken, tornavidayı kullanarak vidaları sıkıca yerleştirin. Cihazınızın sağlamlığını koruyacaktır. Vidaları sıktıktan sonra, cihazı açın ve yeni ekranın çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Eğer her şey yolunda giderse, ekran değişimi başarılı olmuş demektir. Unutmayın, tamir öncesi fiyat teklifi alabilirsiniz. Herhangi bir sürprizle karşılaşmamanız için önemlidir. Telefon yok, seyahat yok, her şey evden hallediliyor. İşleminiz tamamlandıktan sonra, cihazınızı güvenli bir şekilde kullanmaya başlayabilirsiniz. İşte bu kadar basit. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.